Ya, Belum ini pernah kami melewati Ya. bukit. Bukit apa ini namanya? bukit apa itu? Apa ini? Inilah para penakluk bukit dan lembah, guys. Ya. Oke, Pak Is. Ya. Jangan tanya umurnya, guys. Umur boleh tua, tapi semangat nggak boleh tua. Mana lagi yang lain? Itu ya, guys. Guys. Nah, ini. Ayo, Pak. Semangat, semangat. Umur berapa, Pak? Udah berapa umur? 59. Aduh, masih muda, Pak ya. 59, Pak. Oke, masih muda. Iya, Pak. Ya. Oke. Udah tua, Pak. Udah tua. Ini dia peserta kita yang paling tua, guys. Tapi semangatnya paling muda. Luar biasa. Luar biasa. Habis. Meleleh barang. Habis, Bang. Habis.